Iti Masakbayan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunak no asino itayan, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas ket dagitabag aginat gatang mol. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adda umanay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapanta. Imbag man, ta saan nga agungat ti asawam no kanayon ka nga agatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagatang. Apay ang nagdakkel tinabawasan iti linaon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso aginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inla ko na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kong tumat nga ilako. No lakit dito pag negosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadol nga Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga ta amalugin ita planom? Dakkel, tipo unam. Mabalin ka di ngayon kayo mo't agbiro kiti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mo't kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada kiti basketball. Adda ka di maganab mo di tapanagay-ayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho ngamday taagbas basketball latan? No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tadda pustaan. Kasta ka di latan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Isungarod adyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Ngam basketball pa'y laeng ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agung at tumanen ti amok. Apay nga itakalaang taliya. Malugi ak amang tangtangdan ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang apa nagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inakagdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwara. Agawam, taddan tumaya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin ang makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napuno ak ang trabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang. Ngayon kakano agbiro kiti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto tasi ka. Di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan at trabaho ti basketball? Kat si kangay. Anyamat ti pagkakumkumikumam. Awan mo trabahom. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ang maatendaran no adda trabaho? Anya? Ipang pangrunam kit dinday ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom. Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di pa idapapakin, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir. Saan ka di abinalaagan ka? Saan ka sumangpet anabartag? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dak.
No makita da na bartekak, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko dayta, nana. Kanayon ba't nga ibaga ni Papam dayta? Saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya at masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtong pal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod kadakwada. Tamanipod ubingak, jay negosyo datin into naranda. Gamit ito damot amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka ditimayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na ka diti abang, ti pagiginan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayong magkakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayong agtrabaho. Nalakalaang matiabang nyo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrabaho. Idin tuta nagdadakkel kayo, mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot ije pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, inako maagsingir, takasapulak ba ti kwarta? Ay, kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam didak mo't ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo't ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan pa'y mat anak kaloto ni Rot, nanang? Nabanuga, tado ti inaramid ko iti balay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Ha? Nangan kayo katin iti nagapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mo Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo jay? Adobo kan chapsoy. Tama pa anak pa iti kwartok. Kayat kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigat. Ninanang samot day, jay. Si mangpot mat gaya man. Wen, ngamnangan ka nun iti balay ti among na. Kat, anya nga itinlutom amasida? Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, gluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo di kwarto na, nabannog ka no. Sapay masaduta kang agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po eh. Sika mo ti babae, rumbang nga sika ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot tang agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sida. Mapan ka kadi iti trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Day tamot nga mintibilin di amok ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta ka di. Saan ka di asigod? Asaan asigat ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras ta ka di amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko, tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Huwag nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak no anday di kusina nga aglutluto? Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw. Idin to tawan mo trabaho yung agkapsa. Patpatgan na kami unay ni nanang.
Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni manong ko, nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilagan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, nana? Apay ko makatulong. Patpat gan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ulaang day tapat-pat gan. Ti inayo, katulong iji balay ti amo na. Ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngamdiyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, muno na yawawan. Pampanunutak man ti imbaga ni nana dani ka, manong. Saan ta ka no apatpat gan ni nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga rod tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingkakatagluton. Amangan no pakanandamanan ni nanang iji pagtrab-trabahuan na. Agsinoblat tang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo ka di. Malamlaminak, nana. Agulawak no bumangonak. Ay, nanta, dapadapon kayo. Ay, nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basitlaeng. Sa kayon to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basitlaeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amangan no napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na kay baga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka saritak tinalapan. Tiyak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na ita iti kanayon na apan nakaladaw asumangpat, kan ti palagin inom na. Anya ka diti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabaramot itay bigat, iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti sungbat na, pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Pamakauhan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Intaman itayan na. Kuna ni Talia masakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na.
Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na tanitalia. Ayan na kadi. Ilepas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbaga ka man iti marikrik na iti bagim. Imbagayam at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayan ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagim, sir. Napanda nga min iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ang masermunan ta adwa. Napanda ko nam, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Adak di tayo ito madamdama. Saan yung nga ilak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Sigamat gayam ti masabat ko barok. Papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay-maysa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Adumater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo nag-iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay balayo. Siya kong ti may, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pala ti mapan iti balay. Saan mat anakaro ti rekrik naek? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko na, amiga? Wen, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ay takadilaan nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay, no awan mangkuyog kan ko na? Dakkel matan ti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambar na laeng amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doktor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, amasakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laeng ti kinalangkong ti anak ta. Hura siyak, kunak no impambardalaang amasakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakder iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho. Mait-ited amin akayat na, iso adi na amo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y amo na iti negosyo, tadi namut kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utak na. Nabambanuga ka na gay ayam iti basketball. Nangabak kayo ka di, Manong? Tay balatok nga rudan, Ingka nga rod matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan taglutluto. Anya, ewan gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napanak, ngam masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya, amin ka di pag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbirok iti trabaho. Makabanog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan napanda iti kwartok, Nana? Wen, madanagan ako na itaimbagak amasakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mad, sir. Di kagdanag.
Anda reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanan anapat ka iti doktor. Agyaman tayo niyawag mo, iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak. Apa man na pinagtumarnak, rimuarak. Alang arod, sir. Ingkan agpakita kada papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo? Wen, honey. Mayat nga agpay sa taglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadag iti alahas ti amigak. Anapan ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanyak. Si madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di mo amo ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamat ti aglako iti alahas. Mangalak iti alahas iti attache case. Anya nga ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakada nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka di anapan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudlo ka di tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaang na minsan, papa. At ang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tapno makaturpos ka. Saan man? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawater iti pagadalar no makita da bagsak amin agradom. Diyak man mo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lat ta asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ro ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, no awan kamin. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan ang muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama. Aday ta. Nakaalak iti sumagmamanong alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas ang alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti analak. Papanam ka di, sir. Agar-arudok ka, mat. Anyang agar-arudok ako nayo, nana. Nakita ka ngamin at umalangkiaw. Kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlimangak. Isungarod adinamag ka. Tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada kon kadakwada nga da papanak. Apay ko mga glimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na anakitak. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga paabutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabannog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makaamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabanugak.
Sa payawan pay lang ni Ruth. Napananaya di kabsat mo. Apay nga awan. Diyak mo nanang. Diyak mo, nupod nung agbirbirok iti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang. Kaaduan a managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. Kas kumaitian niya, nanang. Kas kumaiti kinaawan panagtalak na. Ah. No kas jay ka, saan kamot nga rod a mapagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayong pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo diti balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuuta na nagtakaw. Tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no adamot sa bali anang ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin atashi case ti pangikabkabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing, ang mga no nailaok mo't kanagiti na dumang nga alahas mo. Awan ko naktumat, may salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itaman payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrek? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Kuna na ngamin iti si Mangpet. Anasakit ka no ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrek ita. Ikaman kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana anasakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan na manong. Nanang, itaman pa saan kayo nasapa asimrek? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo laangan, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrek kita. Ha? Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kas lang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Ti maldita ababaunan, sana simrak tanda tinakaw na. Nangloko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukwan indarom ko. Saan yun nga idarom, papa? Ang mga no adda pa kasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatad da dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack penap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga? Ikaten tayo latan, kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka mo't lang si kang agtatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawan niyo, ma'am. Anya nga agtatakaw? Isasaan ka simrak? Tanapan mo yung lako titirakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak kastrak. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho? Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipantan ni di ospital! Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang, Manong! Ipantan di ospital! Adda ka di kwartam apangar kila itilugan. Ha?
Awan manong. Anya, kasano nga ruditan? Inakitaan ti bag ni nanang. Barang at akwarta na ijay. Ingka nga rudan, darasam. Ang mga nuan niya pa'y timapasamak kan kuana. Anya ti kuna ti doktor. Mild heart attack ka no, manong. Ada sakit na iti puso. Ada pa'y ka no bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga. Nasakit ti baro ko na. Uno tilikod na. Masapul ti dakkel agatad no maoperaan. Day tangarod ti parikot ita. Kuna jay doktor, amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni nanang. Kasanon, no awan tinasaw agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni nanang agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ruditan? Adda nga taagpautang kadata. Kat amudamot nga awan trabaho ta, manong. Dayta ita ti parikot. Awan man lat maitulong takan kuana. Mangipaskilak di tarwar a kasapulan tayo ti katulong. Anakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid di tarwar. Ang dalakin di umayag apply. Masapol ati ala ket jaysan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na. No lakit di tan nagagat. Langgong tumaday jay atalia. Tinakawan nakit din. Ha? Addan to altaw na kanyak day jay tao. Dakdakal ti panagit ited ti sweldo ti katulong ngam ti daddum anita nga amo. Di pa'y lakat naknak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas alako. Ita taawan trabaho na sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agrigat? Kat addan ti alahas amabalin na nga ilako. Sa bagay, o sinalbag day jay. Masangok la ko mga inarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Ruth, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idi ni nanang. Jakmat nga minan dinamdamag. Uray syakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasid ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino dagiti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag kung ada kasarsarita ni nanang sakbay anaawanan iti puot. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla aday pagpabasol da kan kuana. Padasag tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla aday pagpabasol da kada kayo. Jak nga rod maawatan, anak ko. Agtatakaw ko na namat. Ha? Agtatakaw? Anya ka no titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idi kuan. Kuna na asa anak kanon amapan ijay. Taawanan trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awanan trabaho yo? Kasanuta yun, nanang. Panagriknak namin kat nakapsutak, anak ko. Kasladyak mutan kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na rin ti agbirok iti trabaho, nanang. Huwan ko anak ko. Uray ni manong mo. Agbirok ko mamahit iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate da ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublian nyo kami ni Nana Talia dito'y balay. Ha? Ama? Jak kasapulan tagtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbag kit di. Awan utang nanay mbagan akam. Kaawatan nga rod nga daw may asabali a katulong, mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti na nga to asweldo.
Ngam nasingpet kan nagagat ni Nana Talia. Nasingpat ko nam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Kakidi paskil day ta ijay kay tapno adda umay agaplay. Sige, Mama. Kaasimot ni Nana Talia. Napabasol iti inaramid ko. Nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dosain dakda papa. Nanang, awan ka di tinadlawyo, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw kan agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tanasingpot mo't day jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw, katsan nyo mo't nga inala. Ay, jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang, iturog yu pa'y. Amang ano makapadakas kada kayo ti sumanao, kan agpanunot. Kumusta kayo dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo ditoy. Tay pagpuspos tam iti basketball ti gatang mon amano. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam mi. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital. Kumusta ni nanang yo? Masapol ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y ti dakkel agatad. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan, tapno agbero kayo iti trabaho yo. Ay kaasi matinayo. Saan ton ang makatrabaho, tama opera. Ado matan tinapanak, nana. Ngam masapol ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na. Kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita. Kat masapol nga ada experience na. Kan masapol ang nakadapaw iti kolehiyo. Tay man alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Sayang. Sapay kursunadak dayjay. Saan ko lang ay nalaidi ta kurang dya kwartak. Inalamlat ta kumaidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Naunaak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan. Ita, awan gaya man. Ay na, nagsayangan. Makay dardaro makiti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagatad dayjay. Ngam dumtang to day tangal tao. Nagswerte kit din nakatulong no sana madusa. Makumikom lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbag ta nakaumay ka dito ospital, Manong. Oh, apay ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na ang nakapaskil a wanted housemaid iti may sagit. Ha? Kayat mo ka diti mapanag-apply? Wen ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mo't inawat. Saan damat siguro asapunan ti experience si Jai? Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nood na makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga rod. Ingka nga rodan. Ngam numabalin. Kidawam kuma asaan nga stayin. Akas kaninanang asaan nga stayin. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil dito gate yo. Agaplayak ko ma. Umunog ka pa'y nga rod.
Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko, madam. Alaandak ko makas katulong yo. Taada ti na kiji ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam ija ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timat pa nagluto, nalakak ang makasuro. Ta adak cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon ana silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diya kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan nga min anadalos ita ti tiles? Tawan dito'y di katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ako unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kasto'y gayam ti katulong. Agsasaro no ti trabaho. Ang mga ngayon makalabaak at agluto ak manan. Agawa ak nga imap to'y sinagadak ak tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Sige ka, di ti ka barbarwa katulong mi? Sino ka, mat? Apay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugi ti sapatos mo, oh. Kayat mo ka di nga ikatandak akatulong, gapukan ka. Siyak ni Richard. Ti inawo di nga anak da papakin mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Nabita kaya? Diyak matanad lao. Nagtudong amin. Ket adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka nabitak. O sige, tama pa na ko ni tisilit ko. Nagpitak ti sapatos na. Uray la naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitot man ang napunasan. Ha? Ni sir! Naipakpaksamot ti ulo nan itiiking ti simento. Inakarayatan. Sir, anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo pan medyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagak ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka. Kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam. Si Mangput anabartak. Naigalis kat naipakpak ti ulo na itigigin ti semento. Ipan mi ni di ospital ta naawanan iti puot. Nabartak ko nam. Ayan nyo ka dita. Irobot mi nga ipan ni di ospital, madam. Ang mga nudakas ti mapasamak. No itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan nga ospital. Taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti puot ti anak ko. Awan pa'y narod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirabi. Naipakpak ka no ti ulo na iti semento. Diya ka mo ti ustuan na pasamak. Mapanak ita iti ospital. O sige, honey. Awagan naktumanan nukas kasano. Uwan, honey. Imbag kataad na niya katulong. Kasanon no awan. Pagsayatan o nakatulong. Kaammo na tiraramidin na. Sige, inkangarodan. Bye. Bye, honey. Sige, tainakon. Anyati ko na ti doktor. As-asi kasunda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na bartek. Adda alkohol iti bagina. Sangkay bagami asaan ngagbartag. Apa yan nagbartag? Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adi na naalwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan kumaan na igalis, no saan anabartag? Sigod ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abang bantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabahok. Mawatam! Ha? Ruth, apay nga adda ka dito asidag ti emergency room. Inyag mi ti anak ti amo.
na aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y laopiraan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Inyag mi dito iti anak ti amok. Na aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y lamay sayang kat ti operasyon. Talaga kasta. Ngawan kwartam. Saan da pa'y amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan da ti kwarta kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat da ti operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan po kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyag da ka di ti ospital. Idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pa ti ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di na papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor ka ni mamam. Amang ano idano namot ka ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan, ta saan ka no nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Sino tinangipan kanyak dito eh? Da kami iti driver tinangipan kan ka dito'y sir. Adamot itay dito'y ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito eh. Uwan sir. Ngam, napanak biit dita charity ward. Taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka ngagbartek? Sorry, papa. Pinagustuak lang amin ti awis dagiti barkadak. Ken, matulungan da ka nagita ka barkadam. Itat, nakasta tinapasamakin ka. Kasalunod ako matos ka. Saan to na maulit, papa? Awan pa'y nasayat nga aramin mo. Di mo latultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyag na. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamalagan. Sumunak lang. Tas talata ka na yun. Awan pa'y makita kadadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo. No apay akasla saan tayo anapatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kadi nga amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka diday taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag konditoy. Dasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna at trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Dasaya at anak ko. Saan kayo mat ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung nga agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kun iti private room nga ayan ti may nga amok. Mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alaga rood ingkan anak ko. Mga no isupay ti puon ti pangikatan dakan ka. Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga.
At ngamin iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di, ti kasasaad ni Richard, amiga. Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay ti naka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti nasilang atiles. Naipakpak ti ulo na. Isa day chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente, anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyan na. Ay, tsaka mo, amiga. Ngam kaslag sa saruno ti malas ijay balay mi. Ha? Pagkunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Idi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't barok. Kumusta ni nanang yu? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta akit kidawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang yu. Umayak to mo ti ospital. Uray balon lang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid ak, ta umayak agdigos. Kan mangalak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasaya at mat nga ron no kasta. Tapno saan mat akaasi ni nanang yu. Mangan kayo kay sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasimot gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da kano bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikor nga ro dito yung unag ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Itakalin, tinurwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suwiti kanda ti kwarta nga intad mo. Didak mapalinalukwan dagi jay. Tadamot resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayada na katulong kan driver. No saan mo ti naapakairanudan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti may tangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti dayjay a Richard. Agsarita kaminto iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Ammo ka di da mama, nga itati irurwar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Intad da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak, tas andan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kaduan nak, tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na? Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta?
Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak matan iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi na ibayan ta nga isulaang tinagtrabaho para kada ta iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamaimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat, nga impain namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko. Ngam aramidan tamat ti pagrabangan ta kan ni nanang. Kumusta kan manang Talia? Agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa, ading ko. Kastoy sa ti bumaket. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pay ang maawanan iti namnama? Si bibiyag na pay. Umanayon apakaragsakak, no makitak nga ada trabaho dagiti anak ko. Saan kun atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apo kung kadagiti anak mo. Mapasamak nga tapay dayta. Apay kit di nasaan. Basta agdalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawit? Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumwar ita. Kasta ka di. Mabayag ta pa yung arod dito yung aguray. Depende nung nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Apay ka di analiday kayo. Makita ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan? Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam itata masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmeten. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak daytoy, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay anay bagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para kan kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak ama kumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuran ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Ay, sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay ajak mat agsurong agtrabaho. Nagbayag matan amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay ditoy. Tapno makitak mat ti among mo. Nasingpot ka di mat yaan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y nauding nga aldaw akaadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot.
ken naliday, nanang. Naliday tana aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Tap mula siguro day ta anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Uwan, sir. Inak ibagay ti driver. Nga umay naalaan dagiti gamit yo dito taipan nan ijay lugan. Sige. Tamapantaman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapantamadamdamay jayan ni nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay naalaan ng dagiti bagyo diti unag. Adda nga ta di tarwar ti lugan kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mo't itay ni madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringan. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Umay ka. Mapanta iti charity ward. Takitain tati inam. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito Intan ijay charity ward. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda iti charity ward. Saan akas iti private room, asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapateg. Makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, adda kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Na Natalia? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, nanang? Iso ka di ba ti amom, anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Umay ka na. Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga, Rodanang. Agsubli kami ka na inton, madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni nanang ko. Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang natalimu daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso ana ospital. Day tatipod no, sir. Ngam, naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir. Iso asimural kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Rot. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pala ang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang,
Pakawanandak. Tawan kwarta ang maitulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga anak ko. Saan ko nga ibilang abasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik nanang. Agbiro kak mat iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti Pirmak? Awan ka di dita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakada akpay nga rod. Apay amatartaranta ka nga agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Mga no dadakas na pasamak ka ni nanang ko. Sige. Tulungan ka nga agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko nayo, sir? Tapno saan nga agungat ni mama? No kas pangarigan sumangpet. Adi na oras. Kaya ti ang trabaho, sir? Saan ka di asigod? Saan kayo nga agtrabaho? Dakis ka di? No susurwak mo tiyak trabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Anda ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan, dak. Diyak mo. Kasangsangpat ko. Naggapu akong balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan, dak nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. Asino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Anya ko matimadlaw ko. At ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arudon tiyam muna trabaho. Kanayon pa nga agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakitak ang naglinis da ija rupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti ibagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sigamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita? Mas daawak laeng, iho. Anya ka di tinakapanunutam ng agbirok iti trabaho. Narigat, met. No papakpakanak laeng, tita. Saan ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak. Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka di iti panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay ti makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Agbirok ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko ng amiga? Anya ka no at trabaho?
Awan mat nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mat nalpas na. Nakaskas tao day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka rin pakariribo dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya yan timbaga na yung amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga rod. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at yung utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kastangatang agpaiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, iti kama na, Barok. Adda iti operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon asino. Sino nga tamo ti addaan iti nasaya at apanagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaiso day ta nga imbagama. No nalukay ti tao at tumulong, nalakam at asombrak ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akinaasyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Pudno day ta, Barok. Nangarama ti apo iti tao, anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga among, sir? Sika tinagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mo. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga among analpasan ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Adda kontak yu ti ospital. Tada kayo tinagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kunti makaamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na maam asumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka naka-apron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatak, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ba, tagtultuloy ang maimbagan tinasakit abarukong ko. At tapok ani sa Richard tinagbayad, idi ko nanang agsubli di ti ospital, nanang. Naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti kunayo, nanang? Agar-arasaas kayo, mat? Ibagamtuman ka ni Sir Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aben natak dagiti ururat ko. Adamot ang nagbaliwan na, nanang. Ha? Ang trabaho ni Sir Richard? Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho day jay. Mangan, maturog, kan agbaluglaeng ti amuna. Kita mamhet, no kasano ti panaglutom, Ruth? Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, kan dalusak dagiti natang nga ilaok ko iti lutwak. O sige, ag-slice man mo't nga rod. Agdalus ka iti natin. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan kadagiti dadakkel ko,
kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni Nanang. Idinto ta agur-uray kami laang iji balay ka ni Manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami di abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa iti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wenno? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinangibagak. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino. Ay, sakbay gayam ang malipatak. Kayat na kayo kano ang makasarita ni Nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Ay, sumaysaya at matan, sir. Kaya't ko nga agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na ko, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Iso ang naaramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Iso ada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Iso nga kidkid dawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado a pagtalawin dak. No ibagak ti mading inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapnuliklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatiak iti surat. Ibagak asyak tinangala kadag iti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inakagtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasaya at amasakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali. Adda maletam, sir? Papanam? Jak nakasarak iti trabaho ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ak unay ken ka. Sapay ko tadda ka pa'y dito'y balay ito nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikatin ang silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Kanda ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ako, Nay. Ruth. Anya nga tatilinaon da ito'y akaheta. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape mat. Alangan mat alukatak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahus tunto no sumangpot da, madam. Ada kayo matgaya man, madam. Ada imbati ni sir para kada kayo. Surat kan basit akaheta. Surat kan kaheta ko na. Napanan na ka di. Tinasayaat. Basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na, no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasa.
Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkidawak iti pamakawan kada kaya. Inton mabasa yu da iti surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko ma. Tasyak tinangala idi iti alahasyo. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa analako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Isuasak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth, ket anak gayam ni na Natalia. Ikidawak pa iti pamakawan. Ti kina-responsable nga anak. Ulitag-tagkid daw iti pamakawan nyo. Mama, pakibagayon tumatan kini Papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbag ta simbangpot ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Abay, asino ti sinuratan na? Babae ka di? Basam tapno maamuam no anya ti linaon ti surat. Nan, masak man nga ron? Naglaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital? Nalabit, tanabiit pa'y mat-ana operaan. Jakim pagarup ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanon ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rudan, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay, baragsak, anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan mi kaya't amapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mo iti labas. Mamati nga adadagiti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang nagdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay di kusina ang makibiyang kadagiti ar-aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir? Papanan nyo ka di? Di ka di kayat nga tulod da kayo, iti balayo. Itulod da kami? Husto ka di tinangag ko, sir? Mabalin, saan kayo amamati? Ngam na amiris mi atakal ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibagan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro api manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo api manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapwam. Lumapan ka ang trabaho iti balay. Saan may abalay dayta, sir? Ababangan milaeng. Ababangan nyo? Kasano nga iyan anayo iti sweldo akas katulong? Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa iti bodega iti ibalay, nga awan ti agkikyan.
Diyo ka di kaya tadalusan na ichay, tapno at da libre apagyanan nyo. Total, ijay kayo mat nga agtrabaho. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsublyandak ijay balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton na an-anayan ti pigsam, agsubli ka. Kasto'y kayam ti marik na ti tumulong iti pata at tao. Nalagaan ti barukong, kan adda na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Apayan di ta na panunot nga agpaiso a pinagyan ida di ta bodega. Awan mo't aggigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Kat dakal tinagbaliwan ni Richard. Day tangarod tinadlaw ko. Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken a puso ti anak ta. Asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anay adayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kayat kon amakita ti anak ta. Maragsakan na nakaawid kayon. Ngam, ladingitak nga ibaga. Asumangpat kanon ti anak ko. Kat pagyanan da ito'y balay, apagigyanan niyo. Agyamanak iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden Ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo ti balayo. Ay ngam, sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan. Tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan ko no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balayda. Naglawam at gayam da ito'y abakante abalay. Idi pa'y lako ma, tapnos antayo anagababang. No madalusan ta daytoy, mayatan manong, agkakwarto kamin kaninanang. Nalawa mat, si kamot di tabangir a kwarto. Unading ko, kat dandaniak mo ten mangrugi, kas waiter. Nagasat tayo pa'y laang, oray nagsakit ni nanang. Wan nga rod, daytan samot tay kunkunada, a blessings in disguise. Mabalin as anta nagnakam, no awan tinapasamak ka ni nanang. Wan ngagpay sumanong. Saanan a basketball ti adda dita panunot mo, no di kat trabaho itan. Hello? Asino da ka di? Hello, Ruth. Kumusta kan? Sa Richard? Ay, nasayaat mat. Kumusta ka mat dita Japan? Nasayatak mat dito ay. Anda ka kadipay dita balay? Wan sir, agigan kami pa yan iti bakante apas at ti balayo. Ket, kumusta mat da mamakan papa? Dakkel ti nagbaliwan da sir. Mailiw da kano kan. Mabayak kayo kadipay dita sir? Dandanin malpas ti kontratak. Nagawid ak to dita. Kaya't kung adda ka pa'y dita, into nagawid ak ha? Talagang adda tagigan kami kat nga rod diti balayo sir. Amnon, kailiw ka. Agkita tanto into makawid ak. Bye. Bye sir. Adaman dagiti panawon a makitak analiday ka, amiga. Kinagpaiso na, kailiw ko ti anak ko, amiga. Manipod pimanaw, awan pa'y awag na. Pasensya kan, amiga. Ngam nasa una kanyak, edi. Akasla saan kanu anapatagkan ka. Tapay kumaasan anapatag kat anak ko. Idi adda kanu ija ospital. Tila ang katulong ti kadwa na ija ospital. Kaya't nakaamakita, ngam di nakakanu na uray. Kasta ka di. Naamiris ko itan tinagkurangak iti anak ko. Impatudon ko iti katulong amin na pagrabang akan kwa na. Iso nga adayo tirik na kanyak, amiga. Ruth, tulungan dakman.
Agpiw-piwis ni Nova. Kat agpatpatangkan. Ipantayo iti ospital. Manong! Umay ka ditoy! Tulungan tayo ni Madam! Nova. Ayan. Ah, Ala, Ruth. Ingkailo ka tilugan, tasakruyik ni Madam. kabaalam ka di asakroyan. Un, sir. Kabalak. Sige nga ron, mapan ko ilo ka tirinaw. Sapay awan di driver. Nagawid ti loko. Saan kong amo ti agmaneho, sir? Kapilitan asak tag maneho. Masapula sursurwam to ti agmaneho, Victor. Ta si Kanton ti driver ko. Mala, mapantayon. Anya ti imbaga ti doktor. Na-stroke ka no ni Madam. Paralyzed ti kagudwa ti bagina. Anya? Agsublipay nga ta iti sigot. Depende ka no. No mayat ti bagina no materapi. Sapay adu ti kasta pasamak. Kat narigat nga agsubli iti sigod. Wan nga rod manong. Dagiti daduma. Mabaldado da pa yun. Un nga rod. Ay, kaasimat ni Madam. Ngamamom, dakkel ti nagbaliwan na manong. Simingpet ni Madam. Agyaman kami ka na kayo, ha? No awan kayo iti asidag. Yakam mo non yan tinapasamak ka ni Nova. Adamat pagsayaatan ti panangibaga ni Madam nga agyan kami iti asidagyo, sir. Pagsayaatan ti adda kaaruban na ako nada. Saan kayo kumapumampanaw ni tapagigyanan nyo iti asidag me, ha? Agyaman kami matkada kayo, no di na kami papanawan, sir. Nasaya at kayo ka na kami. Isa nasaya at kami matkada kayo. Agyamanak, iti kinasingpat mo. Ang mga asikaso kanyak, amay sabal dato. Basang. Rumbang laang nga asikaswan kayo, Madam. Nasayaat kayo kada kami. Iso asubadan mi mat iti kinasayaat. Husto ti panangal.